cha jong vang sei hi kiti le ngai lou. Hiche numei khu toh akidei ati uva. Hitabang bep seu khu toh. Kholai dunga min mi jousen akidei ati uva. Khang jeng. Kava ka behseh jeng e. Anu pa ka bol ta thou thou di tabang hian chu ka insunga lut dinga ka dei nai sai lou pi. Mangcha hung phat phat tin ki hin tin. Sei ngai lou va hi la vang. Ipi ka kilo da nu pa ka kihetsah in tin, nu pa ko ka kisei in tin. Ka kibol cha thou thou ve ta. Ka he ta he, sei kiti la ngai lou. Mangcha hung. Anumei nun abol hat nge nge ve ta. Anumei nu hi, anu pa masang don hi ve tang tin ka tin ka bol cha thou thou di chu. Anu pa jong pha ti kei cha. Ka dei lou thu ka seipeh thou thou di, ka dei lou dan thu hung lut thei mong mong hi ve ta. Chi insunga hin. Tabang numei khu ka dei nai sai jeng poi. Hung thei mong mong hi ve, hung lut thei mong mong hi ve ta. Khop me mangcha hung he ha. Ipi hung lo di tam ka he ta he. Ta. Na de ka ko ka pa. Ta di o, mang la na hin khat vei ga kihou jam ta boi. Mangcha. Te hung te hoi an chi a, vai kei ta hung ta ham. Nga kimuto chu ko le ho ta. Mi potdoh ti nu nu ham. Mangcha, ka seinom khat nahi chu boi, ngaida hih tang. Nang hinkho ding ka gel jeh a, ka seipeh got nahi chu. Ipi thil um lam ma nu, ka vadoh sel nei doh ham. Sei jeng teng em, cha chu na thu thu ti lam, ten nei seipeh ta. Ipi thu um ham. Kholai a ka vale na an, Mangcha. Nang Lhingboi toh kidei ati uvin, Lhingboi tabang khu in a hung puilut thei lou ding. Mo va dinga hung ka dei lou, nahung puilut na hile, kei na chung thu uva kisa lel lou jeng ding kahi chu ka dei lou chu. Nahung puilut jongle chun kei ka nop lou ding, ka kisa lel lou jeng ding na chung uva hi. Henu, ken vang Lhingboi khen jou jeng ponge. Lungset ten nei hethem peh in lang, nei phoh phoh hih in. Ken damsung a dia ka lungset, kichenpi dinga, insunga umkhompi dia lungset kachan ahitai ken. Nangin ipi sei jongle chun, ken kadei ka lungset, nacha kahina jal a nei hethem peh ding ahi. Henu, kasei hi nangin jong nei nop peh in. Ipi da kasei ngai louva ta hinkho naman ham. Kasei ngai louva ta nakingai hon ahile nanu le napa nachungchang a hi keini hi kakikum hal lou ding. Kasei naman lou ding ahile. Che lang kimu ta. Kakisah lel lou ding chu kei. Tah jong vang he. Ti jong kagel ding tam mo. Kei vang chu kalungset khat chu khen jou pong kate. Kanun jat ve ijat dang le. Kichenpi thu thu ding hi vang hi. Ima thu le hi ve tang. Lhingboi jong hi hoiya che ham. Ho jong hi bol ding dimset vah vah jeng. Mangcha jong hin apuidoh a mun khat na hi. Puidoh kit hi teitei ve ta. Hiche nu hi in hung lut poupou ne ta. Nop asah lou ding chu. Hibanga kijah ta a jui teitei jeng. Anute jong hin apho lou u ham, Mangcha jong. Kahil lou u ham. Hil lou cha dinga ken kaphatsah lou. Hung lut poupou ne ta Lhingboi hi. Kajah da sasa ajui teitei. Kadei lou chu kadei lou hi jenge. Nu le pa jong kavet jong le kachimset. Nu le pa jong hin kachanu hi apui dohsah lele hon a, asuhchat vai hon hita kachanu hi. Kaphatsah lou chu kaphatsah lou hi jenge. Hung lhung poupou ne ta Lhingboi hi. Kahou ding hi chu hung lhung popo le ta. Kasei angai lou le kathah mang hi chu. Nangho insunga cheng dinga ken kaphal lou chu o. Amaho insunga cheng dinga kaphal lou chu kachanu hi. Thah mang thotho ding, apute khoa. Mang thotho ding. Kasei angai lou le, pute khoa. Kathah mang thotho ding. Tuchan chan a hi Lhingboi hi ipi jong hung ngaito dam, hung vahlut thei mong mong talou o. Kahe, kahe. Mangboi toh kimuto nge nge ve ta o, hung lut popo le ta Lhingboi hi. Hung lut ta, Lhingboi nahung hitam? Tuchan chan a hoiya nache hi ong? Hoiya nache hi ong? Ise le, le Mangcha ti pau toh kimuto kit chu na, kasei ngai lou. Konung teng le, kichenpi le chun nakisih ding he le. Nanu thusei ngai lou va na, nanop lou in chon hih ta. Nu ta ong he, hichepa toh bou hung mi ve chet un tin, kaloi bol ho toh kholai a kache u. Kasei chu, hijeng chu o, kasei nangai lou le, Lhingboi, het tang. Nahet nem, konung teng le kei kavet talou chu nahung kisih a na, kakoma nahung thei kit lou chu nahet nem, nachenna nahung genthei dia, nanopsah lou hel di chu, anu le apa ho hetang. Nahet lou, anu ho, nagenthei di hi, kavet jeh a kei na, kahil nahi chu nahet nem. Kasei nangai lou le, kei kadon talou ding hi chu. Kanu ta jong hi. Kanu tui khai a kiche de he. Jen lang hung vah to boi. Ai, Mangcha nahung a. Jeng e, Lhingboi. Boi la chang sa a to te na. Kate, tuchan chan a hung kit lou, Lhingboi tui khai a kache ding tia kate. Ipi an bol den kit hita dem. Kitoh jouse eila kitong tai kit ta, thil bol di ho. Ma la hung mong mong lou, tuchan. Chinu hi. Tui khai a kilep ma, tui khai a che a che ho toh kimuto. Nang jong tui khai a che ni ha, lai a tou ding a che ni ha. Tui khai a kache ding tia ipi dan hung lou tuchan chan a hi. Ipi nabol lai a hi. Nang jong. Ipi nangaito hon ham lai a hi. Hung ta ina, nang che ta na ina. Che ta, che ta nang na in langa, hung ta nang jong in langa. Nang hi. Kasei nangai lou chu na. Tui khai a kache ding tia najou jou a nei khe ma. Tua kona hoi ma chan ko thei de. Ni lu ta che ta, ni lu che ta. Mangcha te nu cha hi, ka ga bol cha an chu. Tuni nga pat a hi, ka chanu hi. Mangcha hin, ahin mudoh kit nem, kihet ne ta. Te hi, um lou ha. A gate nong chot hong di. Oi, nei te, na um lou hai mo. Na um lou u ham, hung doh uvo, khatvei. Na ja lou u hai mo, kasei chu. Hung doh uvo. Na um lou u ham, chan chan kikou ta a. Ipi ha na ngaito. Na chapa um chan kihet lou u ha, nangho hi. Hung uvo, hung uvin. Kihouto diu hi tuni hi. Hoi ta a. I kihouto tah uva kapot lou ding hi. A, hung loi tau. Na hung doh lou lai u ham, hung tau ngo, hung doh tang. Ipi thu ong ta a, mi na chuti kou jeng uvin, ipi thu katai mo. Nang hi, na chapa um chan kihet lou ipi dinga. Na chapa hung na hil thei lou. Tu chan gei a, na chapa um chan na kihet lou lai ham. Khatvei kipho tang na chapa khu, a um chan vala ta chu. Kei ka nop lou chu. Ka chanu khu asuh barbat ta chu. Nahet nem? Ehe. Ka chapa chu kahin sol a na chanu chu ka kivopsah nahi sah ham? Ken kahung sol nahi sah ham? Na chanu chu ka dei lheh nahi sah ham ka insunga lut dinga? Ti ho thu bou nahung sei kham. Ka lo na so ve. Ti ho thu ho nahung sei khum. Jachat helou te. Na chanu kihil tengem phat kei chan. Ipi dinga kei nahung nong? Na chanu kihil lou va chu. Acha, ka chanu na ga mo kit na nang. Ka chanu tui khai a che jong le na chapa na na chan. Dukan dunga pot jong le na chapa na chan. Ipi dinga tua chu ka chanu ngen ngen na ngo. Na chapa kihil tang. Na chapa kihil thei lou. Ahung chan kit um le, na chapa khu, akhut le keng, ipi ti ding ham kivet ta. Ere, na chanun ka chapa ajui le le lang kihet tha le hei la, kei tia chun hung mo so jing ham. Jachat ji helou. Kichen lang na chanu chu kihil phat ta, kihil phat ta, chita, chita, chita. Kei ho, nang ho, tabang mo va ka dei lou. Chita, chita, na chanu chu phaten kihil phat ta. Nang chapa jo chu kihil tang lou. Ipi dinga ka chanu ngen ngen na ngo ham? Na chapa chu kihil tang, nang chun che tang, nang jo chu kilut tang na ina. Jachat helou te, numei dang kimu lou vo ka chanu tai lou. Che tang, na inin kilut tang, na chapa kikou doh in lang, na chapa ta kium in lang inin. Jachat helou te. A chanu ka dei lheh lheh dan in ka mo va dinga ka dei lou seh seh toh hung bulu le jachat kipat lam ding. Jachat helou te. Nang, na pa kit la lai, na lai a he. Ho tang, kap ta hi tang. Kap ta hi tang. Tua chu he ne. Nang jeh a ka che a na, inu ba. Anu toh ka kisau chu. Chi thei tang, tua ko ni chi thei tang. Nanu thusei na ngai de ha, mangcha thusei na ngai de ha. Hoi jo, kigel in lang nang jong. Umchan he ko tang. Nte, tou ta lai hin. Tou ta lai hin. Nang jeh tah tah a na. Thingboi anun hung bulu chun he nem, ka sei sa. Chinkhu toh kingai hih in lang, kidei hon hih in, kingai hon hih in kati hilou. Ipi dinga sei ngai lou va ta hin ko na man jing jing ham? Ka sei na ngai lou van hung kipui lut teitei a, hei la ka nop lou te kei. Ka don hon lou te o, kihet hon tam. Che a Thingboi anu ten hung bulu ni kihet nem? Jum le ja kholai dunga hei nei thohsa got ham ale? Iti hen nei ti ham nu kei hi? Ka jachat behseh jeng. Nu ta ang he. Ka ten. Boi ta, ke lungset a chena, nei ga mu thei a na, cha ke, ni ke vet tang. Kun ke pui tho tho chu. Hello. Boi, ya nam ha? Ka le ke mu thu thei dei mo? Mama, ipi thu lom na mo ja chu ko? Na chu to na mo na ka na nga le a. Nge na mo na nge. Ti behseh jong ba hi tan tem ka lung tang e. Ha. Ka lung ding a. Ti to hung bang ti dem ba do in. He ma sala sinu. Oh, ban hung ta. Hung la thei hung tong khat nang tu ti a. He o, pi chu lom lom a han ti chu nin ko in. Hi poi boi, ini kilungsetna chunga thum boi. Ka nu ka pa in, i chen hin i pho jong le. Ken vang ka lungset ni in kin nen khun ju pon ka te. He o, kei jong ka nu toh ka pa nong i phatsah hon pon. Nang jeh in nong insunga thoh genthei tampi ka thoh in, hinlah ka lungset jing e, nang iti na gel a? Chuti jeh a le Thingboi, insunga kei jeh a le nu na pan genthei na na pe hi ta jong le, nei lungsetna le nungtup mo sopi dingin hung ve jeng tan. Chen, chite. Achipi hi ban nadei, natup nadoi hi a. Kakipuilut ding hi nati chu nahung kipuilut in tave atong. Kasei peh peh lou ham. Kamo va dinga kadei poi a, lhing jou ponte kati a, kasei peh peh lou ham. Ipi dinga nahung kipuilut teitei jong kasei peh peh sa. Poi no, ngai, ngai. Kalungset ngai, kalungset khat hung kipuilut nang da ta nabol no. Ngai. Cheta, cheta nang jong. Ilou peh peh ni chu kamo va dinga kadei jeng. No, ngai te, no, ngai, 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 no. Heno, heno, ngai te, no, ngai o. Hichu bol ngai lou the. In jou jong lou di. Kadei jeng lou. Cheta, cheta, cheta. Kachapa ji dinga jong kadei nai sai lou pi, cheta, cheta, cheta. Nangho tabang. Tuni hung no jong kei kalungdam lou lai. Nang tabang ho hi, nangho tabang ho hi, kamo va dinga kadei lou kaden. Kei ngai lou pa bang hi, ipi lom lom jong hi ham.